Lagip, ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip, ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kat nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti Nagan Avanji, Manipod, Probinsya, ti La Union. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Sir Nestor Aitona, kablaaw manipod ka ni Ma'am Prema Bello, tinagilian Lalo, Cagayan. Shout out met ka ni Sir Francis Tuban di Tala Trinidad, kablaaw manipod ka ni Ma'am Aubrey Tuban. Makablaawan met ni Ma'am Lucy Rivera, ni Ma'am Agripina Lazaro, ka ni Ma'am Marive Kibael. Makablaawan met ni Ma'am Mary Jane Gahete di ta Malaysia, ni Ma'am Nati Agustin ka ni Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan met ni Ma'am Nida Nieveras, ni Ma'am Belinda Ramos di ta Toronto, Canada. Shout out met ka ni Ma'am Arlene Gutgut di ta Hong Kong, ka ni Sir Oliver Gutierrez di ta Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Dagiti dadumapay akablaaw, intay ibasa kadagiti sumarsaronupay nga upload tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko adyak to pulos malipatan. Itapay laeng dumawat akon iti pasensya gapu iti kinaatiddog ken kinagulo to'y surat ko. Ket ano samlakuman nga iyornos iti kasta ket napinpintas ti pan nakaidrama na. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Ti amok idi ket agbalin ananam ay ti biyag ko iti poder ti lalaki anak asawaak ngem nagbidutak gaputa nakarkaro met gayam arigat ti malakamak iti dennana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti kolehyo dagiti duwa nga anak mi ken ni Marshall. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oh, mangan kan alak hay. Kinirog kan prito nga itlog ti pamigatan. Isumat lang ti sindami itay. Imuna kami lang ang anangan ta sumrak pa'y dagiti anak tayo di pagadalan. Oh. Oh, at iti kapem. Nakalalailo ka talaga, mutanya. San ka pa'y lang nga nagbalbaliw? Asikaswan naklat ta itilikodan ti amin. Kat, si ka ngay nga ta, Marshall. Kaano kantong agbalbaliw, ha? Kaanon tupay nga ikam iti patag dagiti sakripisyo nga aramidag para iti pamilyat, ha? Nata, bigbigat na, Banji. Di mo dadailan taldaw ko na eh. Agdrama ka man ako na akong. Pudno mo ti bagbagak, saan ka di? Nita, di ka lang kumanintay dayaw. Kas tamit lagayam ti isungbat mo. Kas kala agbibiyag abaro. Kas laawan pamilyam iti kastangar aramidam. Napatpatagpay kit din ti bisyom, kanda giti barkadam, ngamda kami a pamilyam. Tumalnakan, Banji. Di nakpagpungtutan ko na eh. Kaslaawan ser-serbimikan ka. Kasla saan kami anapatagkan ka iti kasta pampamayam kada kami. Ngam oray no kasta, napatag kalatta kada kami. Ay ayatan kalatta, Marshall. Salbag kitay! Makapawan ka na sa mangan! Di ta ka malangan! Kat papanamon ngay, Marshall! Awan bilang mo! Agsubli ka dito'y, Marshall! Marshall! No kasta, talaga nga ro da kabuteng nakati asawam, pare Marshall. Ay kat siyempre ah. May sala nga buggaw ko. Tumal na dagos pare. Ti ko namkit di, talaga na sing pati asawam, Marshall. No sa ba nila ay sos. Amangan no inarmalite na kan, babae ni tingiwat na.
Saan lang nga dayta? Ang mga nudi na kapaikit di pa kanin itinaimas. Ha? Di na lang mabaling aramidan tigas ta kanya, pare. Pag kunaamat, pare. Diyak matpakpakanan ay itinaimas no dumteng tirabi. Anya? Mawata mo siguro hindi kahit kausawan, pare, Tony. Dayta ka diti makagapuno apay adi nakamasinaan ni Vanji? Nga uray nakad ado ti vision, pare. Ti loving moments mo, ha? Katuwa na. Iso si ka, pare, Tony niya. Tuladon na, tapno di na kan pakibibiyangan da sawam. Nang runa una iti kwartam. Iti kasta, adla paginom tahiti minalem. Una, pare. Ne, aldawan Ang apay nga da kayo pa'y lang dito'y balay. Apay, awan ka di sirakyo ita anak ko. Ada, nanang. Si Kangay, Jasmine. Adamat laang nanang. Oh, kat. Apay nga rod adi kay na panag-eskwela. Apay, ada ka din ang buli kada kayo? Awan, nanang. Awan matlaang kanyak nanang. Ay, matlagayam. Kat apay nga rod ngay, adi kay simrek. Amuyo mat, no kasano tirigrigat ko amang isaksakad iti panagadalyo. Ayat ko laang ang makaturpos kayo. Kasanumat ngamin. Siya lang hindi sana nakabayad iti group project mi. Singir ti leader mi, nanang. Ha? Uray siyak nanang. Didak kanon isali iti sumaruno a group project mi. Ngamin, nagtiwad ak kanong agbayan. Kasta ka di. Ay na, pasensya kayon anak ko. Amuyo mat at ibiro ko laang tiiyan anay ko agas gastusin tayo iti inaldaw. Apay ngamin aya, asaan da kayo atulungan ni tatang, nanang. Agtrab-trabaho nga agpaiso. Ngam para laang mat iti bukbukod na. Bayan nyo latan di amayo. Alaala, agrubat kayo ket din, tasumrag kayo matlaang ita. Ikan kayo iti pagbayad yo anak ko. Usarin nyo pa ilang ti pagbayad ko kumaitidan hong kan kuryente tayo. Ang mga numaputdan tayo manan iti kuryente akas idi. Nakababain ka dagiti kaaruba. Kan may sa, nagrigat ti maturog kan ag-review, no awan ti kuryente, nanang. Ala, di kay agdanag tasaanan ang maulit dayjay. Siya kun ti makaam mo, ipamuspusak ti amin, anak ko. Adtoy ti kapem lakay. Ay, agyaman akbakay. 8, 9, Na, 10. 1, 2, 3, 4. Nay, kurang samat to'y inyawat mo kanyak rinataw. Apay, daytoy laang tinapasadam itinagmalam. talaga akurang ta imay di anak ta, ije paradaan, ket umututang. Iso nga inikakon imbagak nga uray dinan bayadan. Ay, mas asyanak ijay anak tarinataw. Uray siyak nga raw bakal. Agam, adala tama dagiti gundaway ang masursurunak. Ngamen, uray abuswanan ti asawa na. Di na paila kaya tasinaan. Ay na, makapaungan ti kasjay nga ramid na. Ay na, amumutkan no kasano ti panagayat di anak takin ni Marcial. Mangnamnamalatamot ni Vanjay ngagbalbaliw tumadlaang ti asawa na. Bakal, Oho, ada pa'y nga ta panagbalbalaw ti kasjay klasin ti tao. Panagkunak katawanan, ti rumbangkan kwa na, kat panawanan dagiti agiina, barang isaw ti pagnakman na. Talaga, Insan Maylin? Kukuha mi amin dagito at chocolate kandilata? Wan ko naklangaraw dan insan. Pasalubong ko amin kada kayo dayta. Kan kadagiti kakaanakak. Ay na, agyaman nak Insan. Daytoy pa T-shirt kan pabanglo. Parakin ka dayta insan. Ay na, agyaman nak ka talaga Insan. Nabayag matan ayak nakagatang itibaro at t-shirt ko kan. Okat, kumusta kayo matan? Ni Bayaw Marshall, kumusta matan insan? Dayjay,
Kas iti sigot insan. Kayat mo asawan, aging ga ita saan pay lang ang nagbalbaliw di asawam? Irresponsable latta, insan? Kasta nga rod insan. Angam oray no kasjay. Kaasi na tadinak mat kabkabilan. Kasta mat tandag iti anak mi. Wen ngam saksaktan na materik nam, gapo iti panang baybay ana kada kayo. Insan. Ay na insan, kasanumlaangan ang mapaadal iti kolehiyo dagiti kakaanakak no kasta. Iso nga rod nga aramidak amin akabailag. Tapno maisakad ko lang ti panagbiag mi. Kaya't mo kadita itugot ka ni di Hong Kong, insan? Ha? Imbag ijay tadakdakkal ti sweldo ngam ditoy. Maitad mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ang asinon to nga yun ti mga iwan kadakwada no bilang laang insan. Kan may sapay, awan mat kwarta nga aramatek. Ay na, awan parikot iti dayta insan. Ti kayat ko amaamuan, kat no intrisado ka iti ibagbagak. Ay, kuha insan. Kaasimot dagiti anak mo no di da makalpas iti kolehiyo. Anya nga iti ammo tayo, amang ano iti iya adayo makat makaamiris matan ti irresponsabling asawam. Bakit? Apay ka dahil rinataw. Dandani di mo matsardengan di anak ta akulkulitan asumurot kin ni Maylin iji Hong Kong. Napanunot ko nga men, ababaan iti dayta, kat maya dayaw ti anak ta iti dayjay a Marshall. Malaksin iti dayta, madaan pa iti napintas a masakbayan dagiti apo ko ta. Adaak ditan bakit? Ang adalat tamo idanag ko. Amangan ngamin no ad-adda amadadail ti pamilyada no bilang laang. Ay narinataw, kumontra ka man ako nakaon. Di mo ngamin ununaan dagiti pasamak Ay, ako. Apay, di mo makita aya. Tikas taunay arigat ti anak taga po iti irresponsable nga asawa na. Ay, bakit? Tilaang matkat anak ta ti mga aramid iti pamuspusan tapno mabiyag ti pamilyada. Awan mo may tultulong da dya, Marshall. Punaw nga da trabaho na, ngam di mangtad iti swildo na. Adda makit di puntum bakit? Ang jak nga maliklikan tag panunaw. Ang mga no nakarkaron amarakrak ti pamilyada no umadayo ni Vanje. Advance ka manan nga agpanunot ako nakrinataw. Maday ti kasta. Teresa, Tulungan naki di ang mga lukoy iti anak ta. Tapno umanugot nga agabroad. Kat kasanungay anak kaw, nakapagdesisyon ka kadain iti ibagbaga ni Maylin ken ka. Saan pa'y nanang? No dagiti anak mo ti pampanunutam, awan rumbang apagdanagam kunak manan. Adda kami mat ken ni tatang mau. Da kami ti makaammo kadakwada. Di mo ko mapanunutan nga idurduron ka nga umadayaw. Tilaang mat pagsayaatan yu ti pampanunutan anak ko. Nanang, Sayang mat day dya trabaho anak ko. Amangan no talaga aday dya tinayran ta aparaken ka. bayan nyo nanang. Tapanunutak ana imbag ti ibagbaga ni Insan Maylin. Kawan na amumat nga awan ti may tultulong mi kada kayo. Nang runa no may papaniti kwarta. Manumat laeng nga iti mabirbirukan jay amam iti panagpaspasada na. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag banjay. ikuyog na ka ni kasinsin mo pa panagtrabaho yung Hong Kong. Kunang Vanje? Wan lakay. Apay akas la maragsakan ka mat, Marshall. Ay ka siyempre Adayo adagdakil tikita mi dyan, ngam iti ditoy. Saan mo mabirukan dito iti maswildo mi iti binola ni dyan? Kan maisa, nakunampay nga awan ti gastusem nga gabrol. Isumat ti imbaga ni Insan Maylin lakay. Ti kanon agbalin abos ko ti makaamu iti amin agastusak nga agpahongkong. Ay katumanugot ka na. Swerte dahi tan Vanje. Anya, Ay sos, nagando ti kayat nangagabrod. Ang mais-iskampay piman na kiti dadluma. Idin to tasika, katrabahon ti umas kasidan. Ay na, anya belatar aramidam. Una mo na.
Gundaway mo ta. Ang mga no ibabawi daway. Sayang mo. Ang kasano kayon kadagiti anak ta. Ay na, natakkilan na kita nakta. Saan na masapo laban bantayan. Yan may isa, di ka agdanag, tadaman. Jack, idaway-bayan bakit? Sigurado ka? Ketuwen, sigurado bakit? Siyempre, kahit kumot amaadaan tayo tinapintas sa masakbayan. Iso, sumurot ka ni tikasinsin mo, iyaong kong. Dinak man laang linapdan ni Marshall nga gaprod. Kasla pagaayat na paikit ding umadayuak. Ang pudno nga ta tinakunana. Adi na baybayan dagiti anak mi. Nanang? Nanang, nakadadayo mo tinakaiturungan ti matang yo. Apay, adda ka di parikot? Nagapa kayo kadimanan ka ni tatang, nanang? Ha? Ay, iko ha. Saan, anak ko? Saan amay papan kinitatang niyo ti pampanunutat? Anya ngay nga rod day tananan. Kwa. May papanda ito'y kini Antiyo Amaylin. Apay ni Auntie Maylin, nanang. Kuy-kuyugan nak ngamin nga agaprod. Anya? Di yu ibaga nga ibati da kami iti poder ni tatang, nanang. Saan, nanang? Di mi kayat nga umadayo kayo. Pudno ti kinuna ni ading ko, nanang. Para kada kayong matlaang da ito nga aramidak anak ko. Ang nanang, Jakmat kayat apanawan kayo. Angam kayat kayo nga ikan itinapintas masakbayan. Nanang, Iso asapay kumata maawatan dak anak ko. kasano kamin kini ading ko, nanang. Saan abale? Takanayon da kayon tumat nga umay pasyaran ni lolo kun lola yo dito'y balay. Kan maysa, nagkarimot ni amayo. Adi da kayo baybayan kabayatan ti kaawan ko. inton bigat gaya man ti ipapanaw yo ka ni Maylen, anak kaw. Wan nga rod nanang. Kat, nakasagana ka kadain. Naisaganam kadain dagiti rumbang nga itugot mo. Wan nanang. Kahit apay nga ron nga, akas taunay nga unag, di panagsinaay mo, anak ko. Malading itanak lang amin tatang. Nanang. Ngamin. Itaakla ang amayadayo kadagiti anak ko. Kan kada kayo amin. Alaki, agan anos ka, anak ko. Sana balay, tamabit lang mo, deta dua atawan. Tatang. Panunutem lata ko man tinapintas a masakbayan, amay paay mo kadagiti anak mo. No adanton urnong mo, di mabalin muntaw ti saan nga agabroad. Iti kasta, agdadan na kayon tumatla ang kadagiti anak mo. Puno, ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Temporaryo lang mo, ti iya adayom ita. San ba nga agnanayong? Kun may isa, mabalin mo mailata ka na yun makita kin makasarita na kita anak mo. Babaan iti cellphone. Saan ka day? Wan matket di tatang. Isungawan rumba nga pagdanagam anak ko. Ada kami mat amang kita kan mang subaybay kadakwada. Gusto na natin ko. Di ka nagsangit. Kita mo. Limlim te ganda kiti matam. Gapo iti ka sa sangit mo. Wan nga agpaiso anak. Kita man imbes ajak ko makayat kag sangit. Makasangit akmatan gapo iti makikita ka lang. Kasadyak ngamin kabalan, adi kay makita kan makadan na iti mano atawon na. Ala, bayam anak ko. Taka na yun nagtumot ti umawag. Kan may sa, mabiit lang ti panaglabas ti aldaw. Sigurado adi tay mapupuutan ti panawan. Kat agawid ak tumot lang ang adakos. Agsingsingpot kayo kumawan. Di yo suksukiran ni lolo kan lola yo. Tungpalin nyo dagiti ibagada. Kastamutan ni tatang yo. Wananang. Hustunan, Jasmine. Di ta ko mapabalunan itiliday ni nanang. Husto ni manong mo, Jasmine. Ala, husto na nanak ko. Basta, ti kariyo ananang.
Di yu liplipatan. No makaurnong kayo, saan kayong to na pumanaw? Wen, anak ko. Promise? Promise, anak ko. Anya ti agururay agasat ka ni Vanji ije Hong Kong. Agbalbaliw nga tameten ti asawa na. Papagayam, denggan intun bigat ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Vanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo a Vanji. Ngem sakbay na makablaawan pay man ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong. Kastamatan ka ni Ma'am Rosleia 9019. Makablaawan met ni Ma'am Lenny Bakay dita Taiwan at taga Cagayan Valley, Tugigaraw. Makablaawan met ni Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Marites Rasote, kastamatan ka ni Ma'am Carmelita Luma dita Quirino Province. Makablaawan met ni Ma'am Dalyasat, kastamatan ka ni Ma'am Maria Sauyaw. Hello met ka ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, ka ni Ma'am Roda Ramos. Makablaawan met ni Ma'am Miriam Bubeles, ka ni Ma'am Lisa Duldulaw dita Isabela. Hello met ka ni Ma'am Ella Manuel. Makablaawan met ni Sir Gerald Tinasa dita probinsya ti Isabela. Kastamatan ka ni Ma'am Mila Kabutahe dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Bueno papagayam, intay nga rodan ituloy adenggan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo a Vanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Kumusta ba't nga tandya anak ta ija Hong Kong lakay? Huwag nga ron bakit. Isumat ti pampanunutag itay. Sapay kumaa, tanasaya at ti kasasaan na ijay. Awan ba't di ka no ti parikot kadagiti amo na. Isu na lang ta medyo marigatan sa iti trabaho na. Nang rona kat upat ka no ti alalagaan na nga umbeng. Ay, no saan kumaakas jay, tinaasawa na. Nalabit asaanan amasapol nga umadayo pa dyan akta. Wan nga rod irresponsable to mga menti manugang ta. Kumusta mo nga tandagita apo ko tabakat? Ingkan to mamapasyaran ita. Ay uwan lakay. Mapanak to inton bigat ija balayda. Mapan ko kumustaan dagiti apo ko ta. No di dan to mga min kayat ti umayag na ti balay. Iti kasta mabantayan ta kumaida. Di da mangarog kayat. Gusto matkit di tapno masursuro da nga uray isudala ang ija balayda. Masuro da dagiti trabaho iti unag ti balay. Uy may kidi adalat tamo da nagkuno ko bakit? Ay na, dadakkel dan Renato. Isu nga awan nga rod ti rumba nga pagdanagam. Nanakam dagiti apo ko ta. Sa bagay makidi Bayam, sarong karak ida inton bigat lakay. Ading! Umay kan tamangantan. Wen manong, umaya kon. Di ka di tatang tinagluto iti pamigatan ta, manong Jetro? Saan? Siyak tinagluto. Ket no nasapa mat arin mo Imbilin na ti panaglinis ta dito'y balay. Ay, idi,
Ninanang ti mga asikaso kadata. Ita, saanan? Duatan ang mga asikaso iti bagbagita. Wan nga rod Ay, makapaliday mati kastoy, mano. Wan nga rod ading. Santa mat ngamin ama pang namnamaan ni tata. Timat ngamin barkada na ti asikaswan na. Wan nga rod Ala, bayan talatan ni tatang ading. Basta asikaswan talatan ti bagbagita. Kastamot tan dito'y balay. Nasken nga aglinis ta. Iti kasta, maragsakan mo't ni nanang inton umawag. Wan manong. Mala, mawanta nga rodan. Tapno makarugita mo't tan nga aglinis. Ay, agyamanak. Nakaturog matlaangan dagiti alaga. Kamaudyanan na, makainanaak matlaangan. Masapa ak tumanan inton bigat. Makabanog mo tagaw awir. Sapay upat dangas asikaswak. Kalpasan na, aglinis kan agluto akpay. Ay, narigrigat pa'y ti trabaho dito'y ngam ije Pilipinas. Nagadulang nga rudeng tinasken nga aramidak. Adayo akpay iti pamilyak. Tinagdumaan na laang dakdak kel ti sweltok dito'y. Ay, sapay kumatatong palan ni Marshal ti Karina. Nga urnungan na dagiti ipawpawit ko. Kang ronaan ti amin. Ti panangaywan na kadagiti doa nga anak ni. Ay, kumusta damat nga tang ije Pilipinas? Awagak to ida inton day off ko. Kailaw kumatan dagiti anak ko. Tinasaya at aginanaat matan. Mariknak ti kasta unay abanlog ko. Ay, matulog ako. Tamasapa akmanan amariing inton bigat. Lakay, nagpawit iti kwarta ti anak tama ni pod Hong Kong. Ay nabakit. Impagam ko mga oras di natanpaw itan. Urnungan na latta ko man ti suldo na. Ad-adda masapul na dayta nang runa lagi tapo ko ta. Imbagak daytan lakay. Agam napilit mo ija anak ta. Tulong namat kanon kadata. Ngamen, datamat kano ti kanayon amang tultulong iday kankwana. Nakasing-singpit at talaga di anak ta bakit. Ay, huwan nga rod Agam jay matan asawa na. Awan na talaga ti pagbalbaliwan na. Itultuloy na maalat na ti agbisbisyaw. Ay kasaritam to di anak ta Ibagam keng kwana. Tadi na ipaw it amin kin ni Marshal ti suldo na. Ang mga nugastusin lang ti asawa na iti awan iskan na abanag dagiti pagrigrigatan ti anak tayo jabraw. Day bagak matan ka ni Banji day talakay. Makaamumatan lusan amang ibati iti para kinkwana. Eh, di mo liwain apalagipan abakang. Nasaysaya at mailaang no kanayon mo apalagipan ya anak ta. Wan matkit di Bayam, taibagak tumanan inton sumaruno nga umawag. Kahit masawan, pare Marshal. Katas ti Hong Kong, ti inuman tayo ta. Ay, siyempre matabare. Diyan ka matumanugo ta. At agiti lang katugang at ti mahirano di ti birog na sawa. Nangalak mo tati, bingay ko pare. Ha? Talaga nasirip ka mata, pare Marshal. Nabayagan pare. Abay, tamlaang amamuan ha. Oo na niya. Ay, kata, jackpot nga rodan. Ti tropa pare. Malaksit nga trabaho. At abay iyay Hong Kong ni misis mo. Ay, karuan na pare. Anya pa nga ang amom narigat magaya pare. Tiyan niya pare. Siyempre, adama na kita ka sa pulang at jakon magunon. Kaputa at dagat nga rodan ta sawa kita dayo. Ha?
Ay gat kun odem ay ti sa bali pare. Nagadutita. Huwag nagpaiso niya, pare. Cheers pare, cheers. Sige, sige, cheers, cheers. Di ka sumrek kita ko nam, Jasmine? Wan manong, Apay ngay. napuyata nak nga rod. Gapo iti panagin inom da tatang kan dagiti babarkada na dito'y balay. Ay, agpadatan aading. Makapasuron mat ni tatang. Kunak man no kunana nga agbalbaliwan. Ngam, awan matlat ta. Wan nga rod Kasla karkaro pa ikit din. Saan sa pa yan na sumsumrek iti trabaho na? Anya nga tano, ibagata ka ni nanang. Ipulong ta, kasta ka di? Wen iti kasta, amumat ni nanang ti mapaspasamak dito'y balay. Sige. Kasaritan to nga rod ni nanang. Apaman nga umawag, ading. Teresa! Teresa! Oh, Ay. apaya kasta tilang amrinataw. Kasla makaungungat ka, mat. Ay talaga ang makaung-ungita! Apay nga road. Anya nga min tinapasama kaya. Makaung-ungita at gapoy tawanan bay na manugang ta! Nay, apay, anya tinaramid ni Marshall lakay. Nakita nga da kasinsin na labay na babae! Anya? Ay, tiawanan ba na Marshall? Kinasaritak nga ron itay. Talaga nga inuray ko ang maitulod na ti babae. Nasaya at magkipan na kisaritak kong kuwana. Agam, isupay hindi sa daganas na nga agungan. Sa anak kano ang makibibiyang, gaputa iso, ti pagragsakan na. Talaga nga awan manak nakam ti manugang tarinataw. Pak! Nagadulang arudon ti bisyo na, naala na pa'y laang ti agbabae. Idinto ta agrig-rig at ti anak ta ijay abroad, tapno at dalaang may pawit na. Ha! Agsagana day siya, Marshall. Talaga adarupag. Ha? Hindi, bakit? Papanamo nga'y! No ko na kadarupag day siya, Marshall. Darupag! Urayin na! Sumurot at may Teresa! Oh, na kayo matgayam tatang, nanang. Anya ti masapol niyo? Awan ka din tinasayaat nga aramidam, ha, Marshal? Kalpasan ti panagbabaem, agka ka ba rin dito yung agit inom? Di ka sabot ng sumsumrak iti trabaho. Awan bibiyang yo. Anya! Awan bibiyang yo kunak. San kayo lang ga maman nakibiyang? Tuleng kayo ba? Anya! San kayo kumana sumpatan? Ang man nakibiyang ngayon tumat nga eh. Talaga kedi abastos ka manugang Awan lang arudan asim iti asawam. Awan pa'y respetom kada kamay. Pakibirbiyangan da ka! Ngamen, kwarta ti anak may tigas-gastusan! Asawak ni Banji. Iso nga oran niya taramida kiti kwarta nga ipaw-pawit na. Awan bibiyang nyo iti layla. Awan ang kay tipahin ba siya? Talaga na pusko tarupang! Nuapay mat ngamin asikapay lang tinagbalin nga asawa ti anak may Hay, suron kaun. Ala. Pumanaw kayong tamang ano niya pa iti maramid ko kala kayo. Panaw! Jetro, umay ka man ditoy. Narasam! Apay ka di, tatang. Agluto ka man, tani, mabisina. Anya ngay tirutwak, tatang. Apasak ti tamagam nga eh. Kasi ka nga ron ti paglut-lut wag torpe. Ha? Nita, anya pa lang at mulmulang langam nita. Ingagluto na. Uhen, tatang. Partakam, tadyak kayo tagura iti mabayag. Imasem tagluto. Iti kasta, ato ti makan ko. Nawatam. Uhen, tatang. Wen ka nga wen, ngamdi ka mataggunay. Aggunay ka na! Kasto iti biyag pare. Kanayo na hayahay. Permi pare. Imusan lang tamay sa botelya pare. Kalpasan na rumarta. Sa dino nga iti papananda pare. Ay ka, dating gawi ang pare Tony. Wow.
Talaga big time kaidahan, pare Marshal. Siyempre na pare, sigan natin binulan nga andaw awatan na. Oo na niya. Dolyar ko naman. Jackpot, pare. Jackpot. Lauray pare. Hayay ko naman. Ada yung amin na may maya ti Jebara pag inumanta pare. Sa lakas la dito'y balay, nag-boring. Ay, wala, pare. May mayati jay bar. Taado di chicks. At na kay si istorya. Naku namon pare. Ibusan tangaro din na ito eh. Kalpasan na. Mapanta ni Jemar. Magagaran ako na makasaklot. Makakita iti chicks, pare. Saan mimat nga mo amang mangtad kayo gaya miti kwarta kini tatang? Apag pa-renovate ko ma dito'y balay, nanang. Kayat mo asawan, saan pa'y anarugyan ama-renovate ti balay kayo? Saan pa'y nanang? Anya? Kat no awan pulos nagbaliwan to'y balay tayo, nanang. Anya? Ay unay magtanjay amayo. Nangip-ipanan na ngay iti kwarta nga impaw-paw ko. Ang mga nisutinin inumnan nanang. Kan pagbababae na ako na maamanong. Ha? Adda babae ti amayo? Ay, kuha nanang. Isumat kami ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo ita. Agsusukat ka no ti makitkita da babae ni tatang. No kasta. Nasumok na pa'y gaya mo niyag babae. Nanang. Into nagawid kayo. Panawan tayon to ni tatang. Total. Saan tayo madla nga napatagkan ko, ana? Jetro anak. Agawid kayo nga minan nanang. Kailaw da kayo una yan. Juan, di kay agda nagtaagawid akon iti mabiit anak ko. Iso na lang ang taagsubli akmat lang ditoy. Ngamin, nakapirma akmatan iti kontrata. Sana balin nanang. Tinapatag, makabakasyon kayo kumamat. Juan anak, nagpakada akon iti bus ko. Kat imanugot mat iti panagbakasyon ko. Nasaya at madngarod no kasta, nanang. Kailiw da kayo una yan. Apay, anaaramid mo ti kastay kanyak, Marshal. Apay, di mo lang arudan imparenovate ti balay tayo. Naaramid mo pa'y tinagbabae. Sorry bakit? Nailuyo sa langit Nalaos aliday kan iliw ko ken ka. Among ka di analidliday ka narigrigat ti umadayo. Ang inan-anusak ti iliw ko. Maitad ko lang tinanamay abiyag ka na kayo. Vanji bakit? Impagkan ka antad ka ditoy. Makadindin nampay dagiti anak ta. Siya nga'y, ada kiti atayo. Bakit? Nagsakit ti kastoy ngay naramid mo, Marshal. Oray kumamat no di mo binaybayan dagiti anak ta. Pakawanan na ka din bakit? Ikarik, saanin ang maulit pa Sa dino tinangipanamiti kwarta ngayon popowit ko, ha? Ay, kuha bakit? Napasubo iti sugal ken inom. Anya, unay kamutan, Marshal. Apay, di mo ka din napanunot ang nalaos tirigrigat ko ijay abroad. Tapno adala ang maipawit ko. Ita, ginastos mo lang iti awan kastas ka na banag. Sorry, Vanji. Sorry talaga. Ikarik, talagang agbalbaliw ako. Makauman ti kastoy aramidan. Nasaysaya at sa laangan nagsinatan. Ay na, sana bakit? Saan? Pangasim. Ay, ayatan ka unay, Vanji. Pangasim. Di mo kumamot aramidon ti kastoy kanya. Diyak lakit di ka ba ilan lumapukaw kayo kadagit ang nakta. Anya? Pinakawan mo ti awanan pain nga asawang banjay? Wala nang. Makitak mo tinalaos apa nagbabawi na. Isuan na urnos ni matlaang ti amin. Ay, unay kamot tin, anak ko. Nasirib kamot ti kunak. Ang apay, ano maipapanang kini Marshal ti saritaan?
Ket agbalbalin kan amaag. Ni tatang mat. Amom banjay, saan lang asugador ken artek day ta marsyal. Malaksi na babaero, bastos pay. Ha? Awan respeto na kada kami ken ni tatang baw. Kabailan da kami asong basong-batan. Saan na bale, nanang? Tanagkarimot adinan ululitan. Kinapudlo na. Pinangtaan da kami iti asawam. Gapo iti panakibiyang mi iti san anasaya at ngar aramiden na. Kurang lahangan akabil-kabilan da kami. Iti napang kami iti balayaw. Bayan nyo, takasaritak tumanan ti asawak, tatang, nanang. Bilibag mo ta talaga iti kinaanos mo iti asawam, anak ko. Tatang, Ay, kat kasarita mo itong arod Barang denggan na ka. Ay na, awan lat ammo kaon. Agbalbaliw nga, papatsam. Sinamkit den day ta marsyal banjay. Dadaulan na laang tibiyagyaw nga giina. non, No apay mat nga minaday jay pay laang amarsyal ti kinayat mo Kano nagadumat nga agar-aram ken kay day. Ay na, masurunak man ako nakaon. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti sumaruno a paset ti pakasaritaan ni pagayam tayo avanji ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may katlo apaset ti surat ni pagayam tayo avanji. Ngem sakbay na, makablaawan payman ni Ma'am Pasita Natividad, kastamatan ka ni Ma'am Conchita Gomez, ni Ma'am Jasmine Rivera, makablaawan met ni Ma'am Julieta wenno Julita Cortez, kastamatan ka ni Ma'am Nora G. Acosana dita Canada, makablaawan met ni Ma'am Mimi Dupaya, hello met ka ni Ma'am Gemma Frutas, kastamatan ka ni Ma'am Connie Labang, shout out met ka ni Ma'am Princess Hannah Nicole Astrero, makablaawan met ni Sir Nestor Barawidan, makablaawan met ti pamilya Bernal dita Abra, manipod iti kabsat tayong agdengdengeg manipod dita Turkey. Hello met kani Ma'am Jean Eric Ina Soriano dita Pangasinan, kani Ma'am Donalyn Giawan. Pasensya kayon kakabsat kadagiti saan ko ang mai-pronounce wenno kamali ti pan nakai-pronounce na anagan ken apelyedo. I-comment nyo lang apo dagiti saan an i-pronounce an nasayaat, iti kastakat maikorektar tayo. Pasensya kayo manen kakabsat no adda dagiti nagkamalyak an i-pronounce. Bueno papagayam, intay nga rodan ituloy adanggan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo avanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Nakapanawan ni Nanang. Nagsubli ni Hong Kong. Wan nga rod manong, ngam di na matinungpal ti imbaga da lolo ka ni lola. Amom ading, jakmat kat kayat amarakrak ti pamilya tayo. Angam, panagkunak. Saanan nga agbalbaliw pa ni tatang. Kastamat ti marikrik nak manong. Kita man kapampanaw lang ni nanang, ngam napanmanan adagos iti ayan dagiti barkada na. Nasaysaya at salaan na panawan tayo na talaga ni tatang. Awan mat mabalinta manong. Ngamin, uray kas jay ni tatang, mangnamnamalat tamot ni nanang agbalbaliw pa'y. Iso nga, suportaran talatan ni nanang. Uray kas jay ni tatang, ipatpatiglat ta ni nanang manong. Wan ngam aglablabas met nga ruda ni tatang. Saanan na nasaya at tikas dyan nga aramidan na. Abusun na matlauna yan ti kinasimpet ni nanang. Wan nga rod kaasim at ni nanang.
Ala, bayamon manong. Sana na day tati pampanunutam. Tikat din panagadal mo ti asikasuam. Ikararag takit di. Asapay ko ma, tamalawlawaganan ti panunot ni tatang. Kat makaamiris matlaang. Day tati kasayatan nga ramiden ta manong. Partakan ti agrubot, amare. Ang mga numatagtagaling nga uray ni Natalie. Wan pare, mabiitan da ito. Dayta. Alpasakon. Hindi ko sumunsamot amin apabanglon, pare. Ha? Wan tapno paganasan mo't kanyak ni Olivia. Sa bagay. Oray siyang mata. Hasta lang dinaramid ko. Talaga di ka mabuting iti asawa man niya. Awan mo't nito. Kan maysa, di nakmat lang kabagla na sinaan da jay. Basit lang nga parang drama, lumok na nga dagos ti puso na kanya, pare. Bilibak nga rod kan ka pare. Amumatan, pare. Ay ayatan na ko na itang sawak. Isong awan nga rod rumbang nga pagbut nga. Malala, mapantakit din. Magagaran akong makakita kini Natalie. Kumusta kayo matan, apak? Okay lang, met, lolo. Kahit, jay amayo ngay mat. Kas itisigod, lola. Lolo, awan lata nagbaliwan ni tatang. Kung naktupay kay, kung di balbaliw lang, yan da dito'y ninanang yaw. Ti parikaw, namati mat adagaw sa anak ta. Kinapod na. Nakarkaro pa'y kitditan, Kanayon ti panaginom da ije balay. Kadwa na dagiti barkada na. Iso akanayon kami mat amapuyatan kiniading ko. Ay, abo. Narigat to mga minabagaan mi manan mayo. Ang mga nga minusong basong batan da kamin tumanay. Pudno ti ko na nilulom apawk. Iso ang makamumatan ay tibiyag na. Aramidan na latan ti kay kayat na. Basta saan da kayo langit di akab-kabilan. Saan mat kidi ako mabil ni tatang, lola? Ti kanayon lang nga panaginom na ti parikot. Nang runa, no ayaban na dagiti babarkada na ije balay. Nakar-ariwawa da. Ay, una yung dahil tanga mayo. No nagtangkan to mat ti ulo jay inayaw. Wen nga rod, lola. Di na mat tinungpal ti inbilin yu kan kuana. Talaga ngamin nga ipatpatag na unay ni tatang. Kastoy lang na po. No kasday nga gininom da ije balay yaw. Umay kayo maturog dito'y balay. Ibagamday takin ni Jasmine. Husto ni lulom apawk. Iti kasta, saan kayo ang mapuyatan? Kun saan ang maapiktaran ti panagadalyaw? Wen, lolo. Lola, dito'y kami nga ruda na maturog ita. Ngamin, madamamanan nga agin inom da ije balay. Paumayak lang ni Jasmine dito'y. Sige apo ko, awagam nga rodya adem. Ibagam ta umay matan dito'y balay, ta dito'y kayon ang maturog. Ay, nakanumanan ang mainawan dito'y kusina. Imbaglaangan, tanagawid matlangan dagiti babarkada ni tatang. Iso nakarwarak iti silid ko. Nakaturog na matan ka ni Ninong Tony, Jay Salas. Tinasayaat, ugasak pa'y dagito'y. Sakbay nga agtimplaak iti gatas nga inumag. Imbag pa'y ni Manong. Sigurado ang nakaturogan ni Jabalay da Lola. No simuro tak siguro itay ijay. Amang ano naimas matan ti turog ko ita. Jakmat ngamin kayat ti rumwar itay tanakaad-aduda dito'y balay. Rabi imat tan di pimanaw da. Iso nga itakla nga makarwar. Hi, Jasmine. Ha? Ninong Tony? Siya nga rod. Naimbagarabi, balasang ko. Ne, kunak no nakaturog kayo, Ninong. Wen, nga may dinakita ka rimwari ti silid mo. Jakmatan makaturog. Ha? Jay amam tinarnakanan.
Dahil mas titurog na. Sigurado asana na mariing day jay. Aging gain ton bigat. Sige, Ninong. Agsubli ako ni Tisilid ko. Aguray ka. Ibatam timak, Ninong! Ibatam! Si Kamat. Nakasupsuplada ka launay. Ngamuray no kasta. Nakapimpintas ka lata. Nakabangbanglo ka pa Saan? Di ka umasinig kanya. Pangasim, Ninong! My God! Ibatanak, Ninong! Di ka agriya. Pwede ko na. Maring pwede ama. Sakanan. Ibatanak ko na! Tulong! Tulong! Dede pa'y. Kukuha kayo Jasmine. Awan makalapot iti kayat kong haramidan. Awan! Ti awanan bain. Mapatay ko na di ato ni. Mapatay ko. Hoy! Anya dararamidan nyo titagap sa ta? Matulog kita. Nakakariwa ko kayo. Agulin mo kayo man. Makadisturbo kayo titurog. Anya! Ha? Apaya kasta tilang am Jasmine. Rina, mas nagtikumpari yun, tatang! Anya? Awan ng bay na pariton. Isugayam nga awanin iti abay ko iti mariinak. Ayok na diyang tawa. Ayok! Basulyo na ito'y tatang. Basulyo. Iso ka na pasamak tikas ito iti kapsat ko. Basulyo! Ay na, nakakaasim at ti apo ko talakay. Dayday ang marisel takin basol iti amin. No saan na kumaan na ginom? Kasaan na kumaa pinaturog dayday at tone? Iti balay ta. Saan kumamot anay istagmak ti apo ko ta? Rinato. Tiawanan pa rin atubig. Pagbayadag iti kastoy na rabig na iti apo ko ta. Ag-report tayo ka nagiti masagnan lagay. Huwag bakit saan ang mabaling nga ialag-alag tinapasama kita apo ko ta. Rinato, amagan no. Di mo panunutin ti ibagadag iti tao bakit. Tinapatag maikanitusti sa tinapasama kini Jasmine. Rinato. Lalwan, sa tinong iti ayan di apo ta. Bakit? Aday jay silid na lakay. Itay payasangit asangit. Ay, apo. Daskin lang ang mabalog na dyan ito ni. Oh, nakaawag kayo mo, nanang. Kumusta kayon? Ay, Banji, anak ko. Ni, apa yan? Agsangit kayo mo, nanang. Adda ka di parikot. Ibagayo bareng adda may tulong ko. Ni Jasmine. Ni, abay. Anya tinapasama kita anak ko, nanang. Rinabas ni Tunay. Anya, tiawanan ba ato ni? Apay, anaaramid na tigastay anak ko. Apay, nakakaasimat ti anak ko. Sa dinutayan ni Jasmine, nanang, kaya't ko makasarita. Manipod na pasamak ti kasjay. Saan na rimrimwar iti silid na. Ito dyan ti cellphone kan ko, nanang. Iti kasta makapagsarita kami. Imbaga kawagan na ka. Ngam di ba't agtagtagaray? Agsangsagit lata. Ayok, daya, Tony. Ayok!
Pangasiyo nanan, tulungan niyo dagiti anak ko. Masapol ang makaswan na itato ni. Kat mabalod ka po iti pananggundaway na iti anak ko. Husto na insan. Limlim dagan dagiti matam gapu iti kasasangit mo. Nakakaasimot ti anak ko, insan. Diyak ka mulo kasano ti pamayak ang mga dingay kan kwa na ita. Ay, insan Vanji. Kaya't ko una yan di ag-awid, insan. Anya ti rumbang aramid. Panagkunak kat saan da kapailaang apalubusan ng agbakasyon. Ngamin, kabarbaro kapailaang. Tinasaya at awagam ni Auntie Teresa. Ibagam, takayat mo akasarita ti anak mo, insan. Di nangarod ka no kaya't ti makisarita iti ure asino. Agkulkulong lata ka nun iti silid na. Madanagan Maylin. Amang ano anya pa'y ti mapanunot ng aramidan. Ay, maawatang ka, insan. Ang pagkalmaam ko matiriknam. Bayam ta ibagak iti anak ko ta mapanda iti ayan ni Jasmine. Ala, husto na ninsan. Panunutam kumamat ti kasasaad mo ditoy. Di ka rumbang agpaabak iti liday a marikiriknam ita. Nasken laang agbalin kamot anatibker para kadagiti anak mo. Nay, apay nga insublim matlaang ti itid mo akaran kumati apo ko tabakay. Ay, di na kaya't timangan lakay. Ay, kasta na mo na kanayon bakay. Amangan kitin o agsakit, gapoy ti kasta di na pampandangan. Ay, huwag nga rod lakay. Kaasi mo ti apo ko ta. Marik na hak tinalaos a kinaliday na. Di na lakit di maaklon ti kasjaya na pasamak kan kwa na. Ay, lakit di abakay. Isuanas kan lang nga may kaniti ustisya ti kasya na pasama kiti kabsat ko. Lolo, Lola. Apaw, di kagdanag. Na-i-report min da ito'y kadagiti pulis. Isudan ti makaam mo amang tiliw iti daydi atone. Pudno ti ko na nilolom apaok. Saan? Siyak ang mismo ti mangtid iti ustisya iti napasama kini Jasmine. Ah, Ay, saan mo karamidin dito dito? Ngam lolo, kanon tupay ang maikan iti ustisya ti inaramid tayo atone. Ay, basol iti Diyos na ita pampanunuti mapawak. Bay amadag iti pan nakabag iti lingtag ti mga ramid iti trabaho da. Jetro apaok. Dumngag ka kada kami kanilolom. Ay, Di mon ituloy ti pampanunutam. Italagmon kadagiti pulis ti amin. Pangahasim, tadi mo mantyaan dagiti imam. Gapulang iti dayjay atone. Agpanunot ka kumana imbag, apok. Awanan. Nadadaalan anaming pinsan ti biyag ko. Sigurado asya kitang ti pagsasaritaan dagiti tao dito'y lugar mi. Narugita ko na klase ti babae. Tay ato ni ti hakim pasol iti amin. Awanan ba inday jay at tao? Tirumbagkan kwa nagat matay. Apay na pasamak kanyak ti kastoy. Apay. Apay asyakpay. Anya launay tinagbasulak. May sabat ni tatang. Basol na. No apay anapasamak ti kastoy kanyak. Basol na. Tsak to pulos mapakawan ni tatang. Saan to apulos?
nakasarita mo't laeng ka din ni Vanji ni Jasmine, bakit? Ay, saan lakay? It-itad ko ti cellphone ka ni Jasmine. Ngam di namat kaya at agsangsangit latan. Ay, una mo ilang aminan ti kasto na pasamak. May samot day jay a Marshal. Napanandangatan. Apay adi mo ilagawi dan. Talagang sangawanan bibiyang nakadagiti anak na ti Salek. Ay, apo aya. Ha? Bakit? Ay, Diyos ko! Ang kakita ang diabo ko ta bakit? Darasem! Ayop ka, Tony! Marshal. Di ko naman siguro, kat di ka mapirukan diti probinsyayo niya. Ikaw ka, Marshal. Pakawanan ako, ma. Amumata na parte ka kini. Iso ana aramit ko rikas jay tanak mo. Sorry ka din, pare. Sorry. Traidor ka! Pare, Aston. Pagkakasim. Pakawanan ako, man. Pinalamot, kan pinaininom ka. Gumagayam, traidor na klaan. Tirumbang kan kakmataya. Saan, Marshal? Pangasim. Kutsilyo. Ay, saan, pare, saan? Masik ako, manyak. Patayin ka, ayop ka! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Denggan inton bigat ti may kapat apaset ti surat ni pagayam tayo a Vanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas.